United Nations Human Rights Council ndi bungwe loteteza maufulu a anthu pa dziko lonse. Linakhazikitsidwa 2006. Muli mamembala 47 amene amasankhidwa pakutha pa term iliyonse. Mamembala amenewa 13 ndi mayiko aku Africa, 8 South America, 13 ndi azungu, komanso 13 ndi mayiko ochokera ku Asia. Ntchito yawo ndi kuteteza maufulu osiyanasiyana, freedom of expression, chipembedzo, ufulu okhala ndi moyo ndi zina zambiri. Ku Gaza kuli nkhondo imene yaphetsa anthu 30,000. Mayiko ambiri pa dziko lapansi akudandaula kuti kumeneko kukuchitika genocide. Israeli ikutsutsa nkumanena kuti ophedwawo ndi zigawenga za Hamas. Taona masiku apitawa bungwe la World Central Kitchen linatumiza anthu ku Gaza kuti akagule chakudya, koma masitafu onse 7 anaphedwa ndi mabomba a Israeli. Anthu ophedwawo ndi nzika za ku Poland, Austria, America, Palestine, komanso atatu ndi nzika za ku Britain. Mayiko ambiri akwiya ndi nkhani imeneyi ndipo akufunsa kuti kodi amenewanso ndi zigawenga? Kafukufuku wa United Nations Human Rights Council wapeza kuti Israeli ikupha anthu osalakwa, akuyenera kusiya nkhondo. Alamula mayiko onse kuti asiye kutumiza zida kwa Prime Minister Netanyahu. Mavoti amene anachitika kumayambiriro kwa Epulo, mayiko 28 avomereza kuti Israeli ichoke ku Gaza komanso ayankhe mlandu wa genocide. 13 anali neutral, ndipo ndi 6 okha amene akuyikira kumbuyo Israeli. Mayiko 6 amenewa pali Malawi, Argentina, Paraguay, Bulgaria, America komanso Germany. Africa ili ndi mamembala 13 mu bungwe limeneli. 99% akana kuyikira kumbuyo Israeli. South Africa, Ghana, Ivory Coast, Burundi, Morocco, Algeria, Eritrea, Somalia, Gambia, Cameroon, Sudan komanso Benin onsewa avotera kuti nkhondo imeneyi ithe. Malawi yokha pasi pa chakwera ndi amene akusapota Israeli kuno ku Africa. Masiku apitawa chakwera walandira mphoto ku Israeli yomwe yamikira kuti ndi president wabwino. Patsogolo pake kwapezeka kuti Malawi ndi dziko lokhalo mu Africa limene lavotera kuti nkhondo ipitire ku Gaza ndi cholinga choti ana achisilamu aziphedwabe. Kalekale Kamuzu Banda wa MCP amasapota atsamunda, zimene zinapangisa kuti Mazulu azitizonda ku South Africa. Leronso chakwera wa MCP akufuna kutidanisa ndi mayiko achisilamu. Akuluakulu Ghana, South Africa, Burundi komanso Ivory Coast kuli akhristu ambiri, koma iwowa avotera chilungamo osati ndrama. Malawi pasi pa chakwera wakomedwa ndi ndrama kumasatira jahena paradaizo akumuona. Ndiye pala asilamu ena ku Malawi kuno amene amuyitana chakwera kumwambo wa Idi. Anthu amenewa malo moonetsa mkwiyo wawo pa zimene wapanga chakwera kumalimbikitsa nkhondo ku Gaza akomedwa ndi ndrama ndi kumuyitana kumwambo wa Idi. Tikukumbukira mbuyomu tinalinso ndi atumbuka opepera pamene anzawo amaponyedwa kung'ona komanso kumangidwa detention without trial. Atumbuka amenewa anali bize kudyera ndi kamuzu, amalolera anthu a mtundu wawo kudyedwa ndi ng'ona. Leronso pali asilamu ena ku Malawi kuno amene akulolera anthu awo kumaphedwa ku Gaza chakwera nkumachita support. Mayiko onse aku Africa kunena kuti iyayi enough is enough, ndipo mayiko amenewa sikuti ndi achisilamu okhaokha. Ku South Africa kuli akhristu ambiri, tapita ndi ku Ivory Coast, Ghana, ngakhale Burundi, Cameroon.
akhristu ndi ambirimbiri, koma zimene zikuchitika ku Gaza is not acceptable. Aliyense wakana. Achakwera alandira mphoto ku Israeli, kupasidwa ndalama ndi kuwauza kuti achite support. Iwowa ndithu ali ngati Yudasi amene ampereka Yesu ndi free kwacha. Ku Europe kuli Finland, Netherlands, France komanso Belgium ndi mayiko a Chikhristu amenenso amakonda Israeli. Koma ulendo uno sananyengerere, avotera kuti nkhondo imeneyi ithe. Achakwera amakonda kupanga pretend zinthu. Mabiliyoni a ndalama abedwa, iyeyo akudziwa, amatiuza ndithu kuna kuti ndi zoonadi, pakuti pabedwa, pakuti pabedwa. Koma wangotiuza kuti tibweza ndalama. Anthu amene achita zimenezi sanamangidwe. Lero Martha Chizuma akuchosedwa ntchito. Mumva masiku abwerawa kuti Martha Chizuma achosedwa ntchito. Akufuna kusankha munthu wawo wa MCP amene tsopano azigwisa ntchito kuwamanga opposition. Milandu yonseyi amene MCP achina Nkaka, achina Kezi Sukwa, mwana wa Chakwera, Vitumbiko Mumba ndi ena onsewo akhala kuchita kuba mabiliyoni a ndalama sioneka. Azimanga anthu pa zifukwa za ndale. Ngati mukukumbukira bwinobwino, mbuyo mu ndinafotokoza kuti anthu atatu aku Rwanda anagwidwa pa Kamuzu International Airport ndi ziphaso zoyendera za chinyengo. Amalawi ena atamva nkhani imeneyi amatsutsa ndi kumanena kuti ndikunena zabodza. Ndiye lero tikumva umboni kuchokera ku immigration. Spokesperson wa kumeneko Mr. Wellington Chiponde atiuza kuti anthu amenewa anagwidwa pa 25 March ndipo apangidwa deportee pa 3 April. Amene anawathandiza kuti apeze ziphaso zimenezi ndi mayi wina wotchedwa Deborah Jacqueline. Mwachidule, Deborah Jacqueline ndi agent wa Kagame amene amakhala ku Blantyre. Ndikunena pano wathawa m'dziko muno ndi kubwerera kwawo ku Rwanda. Boma Achakwera likulowesa zigawenga muno chifukwa cha 2.5 billion. Abanyamulenge aku DRC akubwera ku Malawi kuti azipha anthu. Zigawenga zambiri za M23 zimene zimapangidwa sponsor ndi Kagame ndi abanyamulenge. Poison komanso futi zikulowa m'dziko muno kuchokera ku Rwanda ndi DRC. MCP ikufuna magwisa ntchito pophera akuluakulu a opposition amene akuaganizira kuti akhoza kulanda boma. Ndi chifukwa chake zigawenga za Kagame zikagwidwa pa airport zikungokhala masiku ochepa ku ndende, akuwatulutsa ndi kuwatumiza kwawo. Zonsezi zikuchitika mwachisisi. Simungazimve akulengeza pa Times, Zodiac kapena MBC. Simungamuone zikhale ng'oma akupangisa press briefing kumakuza ndikunena kuti tagwira zigawenga pa airport. Muzimva pano pa Bakili News TV tikafotokoza ena amene sabodza patsogolo pake amabwera okhala boma ndi kulengeza. Gentle Jamata anamangidwa pa mlandu wa mada. Pano ndikunena pano anamutulutsa ali kunyumba kwake. Zigawenga zitatu za Kagame zimene zinagwidwa pa 25 March anazitulutsa pa 3 April ndikunena pano zinapita kwawo. Koma nyamata uja John Musa akangopezeka ndi chamba, aboma amachita kupanga press briefing kwa ziwisa anthu. Wina wake kungopezeka ndi pangolini kapena nyanga ya njovu, press briefing ya polisi imabwera pompopompo. Koma zigawenga izi zigwidwa pa airport akuzendesa mwachisisi ndi kukazisunga masiku ochepa nkuzitulutsa. Akuluakulu boma ili lalephera ndipo alibe vision iliyonse kupatula kuba ndalama. UDF inabwesa siku ya ulere, mavenda, masafu, business ya minibus, anathesa makhadi ndi zina zambiri. DPP inabwesa ma ARV, subsidy, zitukuko za pamwamba, mtukula pa khomo ndi zina zambiri. Tikukumbukira 2006 cash transfer program inayambika ku Mchinji mulamuliro wa Bingu. Pamene amachoka Peter Mutharika mu 2020 anthu oposa 1 million ndi amene amapindula. Cholinga cha DPP pokhazikitsa program imeneyi amafuna kuchepetsa umphawi ndi njala. Maiko ndi mabungwe akunja ngati Germany, European Union, Ireland komanso World Bank ndi amene amapereka ndalama za mtukula pa khomo. Kodi MCP yabwesa chani cha chilendo
choposa kukweza zinthu pasika. Tikukumbukira 1964 Kamuzotala wa Mboma anapeza zipatala zaulere, anthu anali ndi ufulu kuonera TV komanso amankhwala za kukhosi. Koma iyeyo atalowa anasintha chilichonse. Ma TV analetsedwa, ufulu olankhula za kukhosi unatha, komanso zipatala zinali zolipira. Nayenso Chakwera pamene amalowa mu 2020 anapeza katundu wochipa, mabizinesi amayenda bwino, anthu anali ndi ufulu wopanga mademo. Ngakhale kulankhula za kukhosi unalinso ufulu. Koma lero mbusa ameneyu wakweza chilichonse, wapha mabizinesi. Ukangochita mademo akukumanga, komanso atolankhani akangozuzula boma akupsezedwa. Ku Zingwangwa zimayi atadandaula za njala pa msonkhano wa president anamangidwa tsiku lomwelo. Koma zigawenga za MCP ku Lilongwe zimene zinatumidwa ndi Chimwendo Banda kuti zikhape anthu, apolisi sanazigwirebe. Mavidiyo, zithunzi komanso mayina anthu amenewa alipo. Namba plate ya galimoto imene anakwera popita ku Chiwembu iliponso. Koma Inspector General pamodzi ndi nzake akuti Peter Kalaya akufufuzabe.